Madyan ng mga tugang, sa saro na naman na pag-urulay asin pagtukar, dapit sa satong tataramon. Siring sa dati, ako si Vic Nierva, danay nag-aalok sa Indogabos, magbikol kita. Sa huring episode kan sa tuyang programa, pinunantaan pagtukar sa mga tandang panduon o mga accent marks na nagpapalinaw kan pagsambit o pronunciation kan sa tuyang mga tataramon. Dangan huli kan tamang pagtaram na ini, naglilinaw man ang tamang kahulugan. Ininota ang tandang panduon na pahilig, na igwanin duwang gamit sa Bicol. Iniinot pamparikas, ikadua pampabagal. Ang halimbawa kan pamparikas na pahilig, iyo ang gamit kaini sa tataramon na babasahon, na dire-diretso sana ang pagtaram. Alagad ang pahilig, pwede man na pampabagal, arog kan gamit kaini sa tataramon na babasahon. Sarong tataramon, sarong baybay, alagad magkaiba ninduon, kun kaya naging magkaiba man ang kahulugan. Ang ikaduwang tandang panduon na ginagamit sa Bicol, iyo ang paiwa, grave ang apod sa Ingles kan diacritic na ini. Ano ang gamit sa paiwa sa Bicol? Uya. Pinapabagal kan paiwa ang pagsambit nin tataramon. Alagad ang pagpabagal na ini igwanin duwang klase. Ang inot na klase, iyo ang paiwa na makukua sa huring silaba kan sarong tataramon. Halimbawa, pana, bahala, sapa, dawa, kawasa, tiwala. Pagsiring kaini ang gamit kan paiwa, duwang bagay ang kaipuhan tang tandaan. Halimbawa, sa tataramon na tiwala, inot iyo ang pagbagal kan silaba na wa, tiwala. Alagad bako sa naiyan, kundi ikadua, igwapa nin impit o glottal stop sa huring silaba na la, tiwala. Iyan ang nangyayari kung ang paiwa nasa huring silaba. Paano kung ang paiwa yaon sa inutan o laog na silaba kan sarong tataramon? Iyan ang ikaduwang gamit kan paiwa. Halimbawa kan mga tataramon na ini, iyoan, lamuktaw, kasalan, paano, kudos, bagang, o tiris. Ano ang gamit kan paiwa digdi? Duwaman giraray. Inot sa pangkagabsan, igwanin pagbagal o duon sa pagbasa kan patanog o vowel na natutungudan kaini. Alagad bako sa naiyan, magkakaigwa pa nin impit o glottal stop an patanog na iyan. Kun kaya ang lamutaw, bako sa nang lamutaw, kundi lamuktaw. An paano, bako sa nang pano, kundi paano. Ngunyan, balik kanta an pahilig. Ano ang pagkakaiba kan pahilig sa paiwa? Gamiton ta ang tataramon na kasalan. Sa tataramon na ini, ang pahilig asin paiwa parehong yaon sa tahaw na silaba na sa kasalan, uya ang pagkakaiba. Kung okasyon na igwang handaan, makikidula kita sa kasalan. Iyan ang gamit kan pahilig. Alagad kung ika nagibunin maraot sa kapwa, ika nakagibunin sarong kasalan, iyan ang gamit kan paiwa. Iyan po ang satuyang episode ngunya na simana mga tugang. Next week, ang ikatulong diacritic na gamit sa Bicol, ang pakupya. Lugod na kanood na naman po kita, dawa nga ni dikit-dikit, asin luway-luway sana. Sa liwat po, kung igwa ka mong mga hapot, suhestyon, asin anuman na sa hiling nindo, urog pang ikakagayon kan sa tuyang programa, ay magduwa-duwa. Mag-email sana sa magbicolkita@gmail.com. Paurugon ta, asin patalubuon tananggad ang sa tuyang sadiring tataramon. Ako po si Vic Nierva. Maghirilingan po kita liwat next week, da ipaglingawan, magbikol kita.